Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, pini content tangte dei, Longri Entertainer YouTube channel along atumi new video upload-etlo, lapen nanglitum sitame langle lang pulote langdamtha, neli link description along piponpo link, nanglitum hadak neli link along bernoi hadak damlongpo. Longri Entertainer atumi si ke-upload lang lapen ne pusitame cheparjandunlo. Lapen nanglitum sitame a video langdamra kelang nangning sam pulote like, share, comment, subscribe damnon. A video edi langmesen ipon. Lasi ne pusitame cheparjandunlo lapen belek belek tame cheparjandunlo he. Lapen a video medangte ne nangpaklangpo dak next a video along ne nangpaklangpo dei. Okay, so a video pedangte lapu, lang ayo lapu, lahelo a video pedangte dei. Oh, lahelo netum shooting pulo, lapen netum jongsi langdamnon, dak link description alongsi dolo, ladak link description along click lote hadak damnon. Longri Entertainer YouTube along subscribe hitnon, nanglitum a video langra share abang ete ne rino, lapen ne laso video abang ke non ne along angton nangpaklang thai thelo. Ne jongsi nangtum aphan angton nangpaklang thai pulote phudak ke kelangdam ta nangtum boring hak bodi. Si ne nangpaklang et-etlo, la ne along sitame nangpaklang et-etlo, lapen tangte pini video abang te arji pating arat nangnelo, dak le ington ponkok na. Okay. Pini video abang te la-ansi kangtonlo, jongsi channel along kimi lang pulote like, share, comment, subscribe nang binot. Mo neli video upload lote nanglitum sitame thekdamlongpo lapen puma puma video do lapen lapu duita angbong isi ma isi lang komarli. Okay, next aji tong lang le komarli.